Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan. Asyhadu an la ilaha illallahul karimul mannan. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi adnan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin manba'il akwan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsan salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila akhir zaman, amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib yang alhamdulillah pada siang hari ini banyak berhadir bersama kita, yaitu Al-Mukarram Al-Habib Arba'in Segaf. Beliau merupakan calon legislatif dari Partai PKS Provinsi. Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir, Al-Mukarram Al-Habib Zain Barakbah, Al-Mukarram Al-Habib Amir Mustafa Al-Hamid, pimpinan Majelis Ta'lim Al-Hamid di Sabungin yang saat ini tahap pembangunan. Mudah-mudahan Allah mudahkan dan Allah lancarkan. Nah, alhamdulillah di Bungin ini banyak sudah majelis jagaran. Nah, jadi ingat kita dulu ada orang berucap di Bungin duena kedatangan para guru-guru dari luar. Jauh sebelum ada Bungin ini, ada majelis ini, ada sudah sekitar tahun 80-an. Orang ini berkisah nih, ada orang yang bersuara. Alhamdulillah nih jadi kenyataan. Majelis kita nih aja nang datang Habib dari Hadramaut, dari Tarim, bahkan dari Makkah Madinah sudah juga ke sini. Nah, sekarang Habib kita Al-Hamid, beliau punya majelis ta'lim namanya Al-Hamid, dan rencana beliau insyaallah akan mendatangkan para ulama-ulama, habaib-habaib. Jadi mudah-mudahan apa yang beliau niatkan Allah mudahkan jalannya. Dan yang mulia Al-Habib Omar Al-Kaf, beliau merupakan calon legislatif dari Partai PKS, Partai Nasdem lah, Nasdem untuk provinsi. Dan selamat datang kita ucapkan juga kepada Guru Haji Saini. Beliau merupakan Ketua Yayasan Majelis Ta'lim Nurul Muhibbin Gampa, dan sekaligus beliau merupakan calon legislatif DPRD Kabupaten Balangan untuk daerah pemilihan Paringin Selatan dan Lampehong. Nah, itu mudah-mudahan apa yang mereka niatkan, kalau memang itu mendatangkan kebaikan bagi umat Rasulullah, Allah mengabulkan. Nah, Allah mudahkan jalannya. Dan para alim ulama, para guru-guru agama, para hadirin hadirat muhibbin Majelis Ta'lim Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Al-Babul Khamisa Asyara, bab yang ke-15 dari kitab Tanqihul Qaulil Hadits fi Fadilatis Sunan, pada keutamaan sembahyang sunat. Qala an-Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man shalla fil yaumi wal lailah, barang siapa sembahyang sehari semalam, Ithnatai asyrata rak'atan tatawwa, 12 rakaat sunat. Barang siapa sembahyang sehari semalam 12 rakaat sunat, banallahu lahu baitan fil jannah, maulahakan Allah untuknya istana dalam surga. Arti 12 rakaat sunat itu
sebelum subuh 2 rakaat, sebelum zuhur misalnya 2 rakaat, 2 rakaat, sesudahnya jadi 6 sudah. Dan sebelum subuh 2, sebelum zuhur 2, sesudah zuhur 2, 6 sudah. Nah kemudian sebelum asar 2, 8, sesudah maghrib 2, 10, imbah isya 2, pas 12. Allah ulahkan istana dalam surga ta. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man shalla qabla al-fajri rak'atain, barang siapa sembahyang sebelum subuh 2 rakaat, wa qabla adh-dhuhri, dan sebelum zuhur arba'an 4 rakaat, wa ba'daha, dan sesudah zuhur arba'an 4 juga, wa arba'an qabla al-asri, dan 4 rakaat sebelum asar, dakhalal jannata, pasti dia masuk surga. Dakhala itu fi'il madhi itu litahqiq, untuk memastikan. Nah jadi orang yang mengamalkan sembahyang sunat sebelum subuh 2, sebelum zuhur qabliyah zuhurnya 4, ba'diyah zuhurnya 4, kemudian sebelum asar 4, itu pasti Nabi masuk surga. Nah ini isyarat orang ini cagaran mati beriman, cagaran mati membawa iman. Karena orang yang kada beriman matinya kada cagaran ke surga. Orang yang pasti ke surga itu pastinya matinya beriman, pasti matinya dalam Islam. Apalagi zaman wayah ini nalah, zaman ini nih, ini zaman pilkada kampanye ini nih, ada ancaman kalau ar-rashi wal murtashi finnar, orang nang menyuguk, nang menerima suguk, finnar, dalam neraka, dalam neraka. Nah, maka jadi benar kita nih di daerah kita nih sudah malahan ujar-ujar saja Bang, ujar-ujar paring ini tertinggi angkanya, ujar-ujar. Dan kalau di Barabai sekitar 100, 200, amunta 100, 200, kalau paring ini ujar-ujar 500. 7 aja Habib Ali. Masya Allah. Kalau kita memilih, ini paksa ini pas takkan babnya juga nah. Ini kada besing haja, ada ini takkan babnya nah. Kalau kita memilih karena duit, itu ya masuk suguk nih. Nang menjulungi duit menyuguk ngarannya, nang menerima duit menerima suguk ngarannya. Ar-rashi yang menyuguk, wal murtashi dan yang menerima suguk, finnar dalam neraka. Maka orang nyamannya kita ingat aja Habib tadi paling banyak 700. Orang sin nyamanan, gaji sekian puluh juta saban bulan, kita mah dihiraninya lagi sudah nang 700 tadi Pak. Itulah nilai harga diri kita sudah di akhirat, maka kita menyandangnya. Mbah Bang kayak apa? Saya kira kita selamat, maka itu ngalih benar menghindar dah. Saya kira jangan dah salah kita. Nah setiap calon itu pian itihi apa? Pertama kebaikannya diitihi. Lalu bila inya baik, pian lalu menetapkan hati memilih si calon itu. Artinya pian memilih karena kebaikannya,
bukan karena duitnya. Nah lalu imba sudah pian menetapkan hati memilih si calon itu karena sidin baik, pian menerima duit dari sidin itu ada apa? Karena ini calon baik. Lalu sidin julungi duit lawan pian, ada apa pian memilih. Artinya nang kita hindari itu memilih karena duit. Amun karena sidin baik, kebetulan sidin memberi duit ke kita. Nah seandainya si nggak memberi duit, tetap kita memilih sidin, selamat kita. Selamat. Lalu kayak apa menilai kebaikan si calon nih? Nyaman aja ini menilai kebaikan si calon tuh. Kalau orang itu sudah duduk di dewan atau sudah duduk di satu jabatan, selama dia duduk itu baik lawan masyarakat, baik lawan umat, memperhatikan lawan aspirasi rakyat, nah berarti kan itu kebaikan sidin toh. Masalah di dalam kada tahu nang sidin ujar ini, tapi nang jelas dari sekian anggota dewan sidin itu nang banyak membantu, banyak memberikan aspirasi, banyak mengusahakan kebaikan kesejahteraan. Kita memilih sidin itu. Kebetulan sidin memberi duit ke kita juga, ada salah. Itu kalau kebetulan si calon nang ini pernah duduk, artinya track record bahasa ini. Kalau si calon ini belum pernah duduk, kayak apa menilai? Nah, zaman wah ini kadang alih kada ujar Habib Zain bin Samit, bagaimana calon itu hubungannya dengan ulama. Ketika orang itu dekat dengan ulama, mau duduk kepada ulama, mengaji kepada ulama, hakun belajar kepada ulama, maka ujar Habib Zain bin Samit menilai seseorang di akhir zaman ini kadang alih, bila inya mau menuntut ilmu aja, maka itu baik. Orang itu baik sudah. Itu Habib Zain bin Samit itu memberikan penilaian. Di akhir zaman kita kadang alih, bila sidin itu menuntut ilmu, dekat dengan ulama, dekat dengan guru, nang sakit nang ini biasa sudah hendak bercalon hanya berparak ke guru, ini nang sakit. Artinya guru tuh guru nang manakah? Namun beliau ini orang dekat guru Bahit ulun tahu. Ini orang tangan kanan guru ini. Nah jadi kami di Bungin, sekali di Bungin, secara umum kada akan mengarahkan secara terang-terangan untuk pian memilih si A, si B, itu ulun terserah sini. Tapi kami memberikan artinya pandangan lawan sampian kayak itu tadi. Artinya ini calon kayak ini calon yang kayak ini. Terserah pian aja. Amun dibungin misalnya mengarahkan coblos nomor anu, itu kurang etis, kurang bagus ngarannya. Karena ini majelis milik barataan, milik umat Rasulullah. Tapi itu tadi dua tadi, nah itu pian menilai seseorang itu. Bila orang tuh pernah duduk kayak apa dengan masyarakat, baik ada. Bila orang nang itu belum pernah duduk, sekarang becalon, mungkin apa makasih nggak ada pernah duduk becalon. Oh si Dindu dekat lawan guru, mungkin gurunya nang mengarahkan, mungkin gurunya nang memerintahkan. Dan seorang murid itu lawan gurunya itu harus sami'na wa ata'na, kami dengari dan kami patuhi.
Ada tuh rahasianya. Kenapa guru tuh memaksa, menyuruh benar lawan murid sidin untuk bercalon? Ada tuh rahasianya. Nah mungkin kita orang awam kada paham, kada mengerti. Itu. Nah lalu misalnya kita nih orang nang menerima sugok, berarti kita cegaran ke neraka kalau leh, cegaran neraka nih. Tapi kita mengamalkan sembahyang ini orangnya duit kukut berat, calon yang ini ambil, calon yang ini ambil, calon yang ini ambil, 10 calon diambilnya ke 10 aja. Tapi nya mengamalkan sembahyang yang ini nih, sembahyang kenapa? Sembahyang sunat subuh 2 rakaat, zuhur 4 rakaat, qabliyahnya, ba'diyah zuhur 4, sebelum asar 4. Nabi pasti masuk surga dah, pasti masuk surga. Artinya ini ada bisyarahnya juga, walaupun inya tuh singgah dulu ke neraka, tapi inya kada jagaran abadi, kada jagaran kekal di neraka, pasti kaina dibangkit dari neraka untuk masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini kan tetap ada bisyarah, ada harapan. Karena dikhawatirkan masuk neraka ini salawasan. Imam Hasan Basri ketika diriwayatkan lawan sidin orang yang terakhir masuk surga, menangis sidin, lalu sidin berdoa, ya Allah di sidin jadikan orang yang terakhir keluar dari neraka itu lalu masuk surga ulun orangnya. Jadi ujar murid kan apa pian guru, artinya berdua segera pian jadi nang itu, bukankah inya keluar di sini dari neraka, bukankah inya keluar dari neraka, berarti inya napa kada abadi, kada kekal di neraka, masuk surga juga akhirnya, dan di surganya kekal abadi. Nang dikhawatirkan nih misalnya ar-rashi wal murtashi finnar, orang yang menyuguk, orang yang menerima masuk dalam neraka, musia salawasan dalam nerakanya, artinya hendak mati dicabut iman. Bisa aja, kenapa? Hendak matinya murtad, hendak matinya keluar daripada Islam. Sebab apa? Mungkin sebabnya tampainya sadarinya menghalalkan itu, menghalalkan. Jadi kadang-kadang dosa dimontung nih ganal pada digawian. Kita memang kayak menerima suguk tuh haram, artinya satu maksiat. Tapi bila dimuntung bersuara, bila duit 500 nih tuh ujar, berarti kan meremehkan nih, meremehkan jadi murtad. Berarti menghalalkan yang haram jadi murtad. Maitihi bebinian itu dosa, tapi dosa kecil nih. Bila bau udu Allah ampuni kena, bau sembahyang Allah hapus dosa itu. Tapi bila diremehkan, dianggap enteng, bila dosa halus itu bila maitihi bebinian itu aja, maka dosa itu jadi ganal, bahkan bisa membuat seseorang murtad, keluar daripada Islam. Karena kejahilannya kada sadar bahwa ini sebenarnya keluar daripada Islam, mati keluar Islam tuh sudah. Biar anggota zikir dibungin, anggota zikir di kampung banyak namanya yang akan, tapi kada ada gunanya lagi, kada ada manfaatnya lagi ketika sudah iman dicabut. Nah, jadi kalau amalan yang ini ada harapan orang itu tuh masuk surga aja cegaran, karena ujar Nabi dakhalal jannah, pasti masuk surga. Apalagi ada riwayat man shalla qabla zuhri arba'an wa ba'daha arba'an haramallahu jasadahu alan nar. Barang siapa sembahyang sebelum zuhur 4, sesudah zuhur 4, Allah haramakan jasadnya dibakar api neraka. Allah haramakan dibakar api neraka jasadnya. Nah ini amalan nang harap ini nih.
Jadi orang-orang yang merasa digaran masuk neraka amalakan ini. Jadi taguh kena dari api neraka do. Allah manuakan, Allah haramkan jasadnya dibakar api neraka. Hendak amalan taguh dari api neraka, ini amalannya. Kada kau dibakar oleh api, kada kau dibakar api neraka, kada kau membakarnya. Kalau inya diharamkan masuk neraka, maka inya terhalang masuk surga karena gawiannya juga. Kayak apa juga? Allah tempatkan inya di satu tempat namanya Al-A'raf. Wa 'alal a'raf rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Dan atas A'raf itu ada orang-orangnya. Ada kalau di Quran surah Al-A'raf. Al-A'raf itu satu tempat antara surga dan neraka. Orang-orang yang di Arab itu orang-orang yang orang banyak dosa, tapi neraka haram. Inya haram masuk ke dalam neraka karena amalannya. Inya punya amalan haram masuk neraka. Tapi hendak masuk surga kada kawa jua dahulu karena inya punya maksiat yang menjadi penghalang inya dari ke surga. Ini orang-orang Arab. Jadi Tuhan dia makan dulu di Arab situnya sampai datang rahmat Tuhan, sampai Tuhan maras. Matinya kita ini banyak tawajuh aja lawan Tuhan, sekir Tuhan ini maras lawan kita. Salah satu amalannya Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Hai Tuhan nang maha penyayang dari nang penyayang, Tuhan nang maha pemaras dari nang maras. Napa? Ujar Quran, ujar Tuhan dalam hadis qudsi. Bila kita menyebut Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin 3 kali, ujar Tuhan, hai hambaku, napa ikam hendak? Bujur hambaku, aku paling penyayang dari nang penyayang, aku paling pengasih dari pengasih, aku orang yang paling pamarasan dari orang yang pamarasan. Hei hambaku, ikam mengiau aku Ya Arhamar Rahimin, sal, minta, to'ta, ikam diberi. Sal, to'ta, minta, ikam diberi. Jadi bila kita menyebut Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, sudah Tuhan bertawar, sudah nak minta apa? Anak minta apa? Artinya Habib Umar bin Hafiz menyarankan kita membaca Ya Arhamar Rahimin itu saben hari 11 kali. Ya Arhamar Rahiminnya aja. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Farrij itu mengerang lapangkan, artinya lapangkan atas kaum muslimin. Karena banyak perkara-perkara maulah kita sumpek, maulah kita sempit hati, maulah kita sedih. Banyak di antaranya kadesin duitan, yalah. Di antaranya kadesin juduhan. Nang lalakian aku ini sudah umur sekian kadesin binian juga jar. Ujar biniannya juga aku ini sudah umur sekian kadesin lakian juga aja. Nah itu maulah sempit hati. Amalakan Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin 11 kali. Farrij 'alal muslimin, lapangkan atas kaum muslimin. Napa? Mati kita membuat muslimin tuh karena dengan kita menggunakan kalimat farrij 'alal muslimin, kita tuh ngarannya apa? Tawassul. Padahal kita meminta kepada Allah sagan kita, tapi melalui perantara kita mendoakan orang muslimin. Karena dalam hadis, bila kita mendoakan orang, maka malaikat akan mendoakan kita. Bila kita nih mendoakan orang, maka apa nang kita doakan sagan orang itu nah, malaikat nang kada sindusaan, malaikat nang kada pernah maksiat lawan Tuhan akan mendoakan kita. Ujar malaikat, walaka mithlu ma da'auta li akhik. Bagi ikam seumpama apa yang kau doakan bagi saudara ikam.
Nah, jadi itu sebenarnya salah satu akal juga kita nih, model ma'akalan nih juga. Saya kira doa kita kabul. Saya kira doa kita nih kabul, doa kita kada tertolak, doa kita diijabah, doakan orang. Kita hendak sekira diampuni Tuhan, doakan orang sekira orang diampuni oleh Tuhan. Kita hendak sekira payu berdagang, doakan orang sekira orang payu berdagang. Kita hendak sekira orang memilih kita, misalnya lah, ini misalnya ulun calon legislatif juga nih, dari partai Riyadul Muhibbin. Hendak orang memilih, doakan mudahan sidin jadi, mudahan sidin dipilih orang, doakan. Jangan mengharap mudahan sidin kalah, mudahan aku aja yang menang, tuh kalah, salah doanya nih tuh. Salah doanya. Kalau kita mendoakan orang, siapa nggarang kita nek? Kita ini banyak dosa, kita ini orang banyak maksiat. Doa kita ada harganya. Tapi nang berharga itu adalah doa malaikat nang kada sindusaan tuh nasagen kita. Sagen kita. Nah jadi kebanyakan dari kita, kenapa doa kada sing kabulan? Karena kita ini kebanyakan berdoa segan pribadi kita. Satu. Nang kedua, kita ini banyaknya itu napa egois kita nih nah. Maharapakan nang kada baik untuk orang lain. Kita nih ada menasihat, ketiadaan nasihat. Apa ngeran nasihat itu? Nasihat itu menghendaki kebaikan bagi orang. Itu kunci surga nih tuh. Bila di hati ini ada nasihat, di hati ini hanya ada nasihat, menghendaki orang kebaikan, menghendaki kebaikan tuh bagi orang lain, itu kunci surga, kunci surga nih tuh. Sebagaimana ada riwayat dalam kitab Ihya Ulumuddin, itu Rasulullah waktu di masjid nih, aina aja Nabi di lawang situ ada kena masuk orang tuh ahli surga. Ada siapa aja sahabat, Abu Bakar kah, Umar kah, Utsman kah, Ali kah? Soalnya lain, nang masuk orang biasa. Orang biasa nang masuk, kada terkenal pulang. Ngarannya aja kada disebut di kitab itu, daripada kada terkenalnya nah. Tapi Nabi menyebut ahli surga. Esok hari jan Nabi kena masuk orang ahli surga ena lewang situ, menunjuk Nabi lewangnya. Siapa pulang nang ahli surga? Maka dari muntung Nabi ini wahyu Tuhan ini. Sekalinya nang masuk nang semalam itu juga. Dua kali Nabi nyebut 2 hari berturut-turut. Hari ketiga jan Nabi kena dari lawang situ masuk ahli surga. Itu siapa pulang? Nang semalam itu juga. Lalu Abdullah bin Umar ini penasaran apa amalannya. Abdullah bin Umar mengiringi orang tadi. Sekalinya orangnya bagaimana di hujung Madinah, jauh. Itu orang mulai terlambat tuh ke masjid, tapi tetap berjemaah sama yang lawan Nabi. Begitu artinya sampai ke rumah tadi katuk-katuk dibukai. Kenapa? Ujar Abdullah bin Umar, ulah nak hilang wadah pian, andak bermalam. Nah, orangnya menerima. Karena la yu'minu ahadukum hatta man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifah. Siapa beriman dengan Allah dan hari akhir, muliakan tamu. Sambutnya tamu, sambutnya, dimuliakannya, malam dilayaninya. Dilihat oleh Abdullah bin Umar, guring aja malam tuh. Ada tahajud kada, jam 2 mengaruh aja masih juga. Jam 3 sampai subuh hanyar sembahyang. Imbas subuh napa? Tulah ke hutannya mencari kayu bakar untuk dijual. Untuk dijual. Jadi untuk sebagian bersedekah, sepertiganya untuk artinya inya tabung, yang sepertiganya untuk inya makan sehari-hari. Nah akhirnya 3 hari ada dilihat juga amalah istimewa nih. Ujar Abdullah bin Umar bagi sahai,
ulun nang ini bemalam 3 hari, kan batas tamu tuh 3 hari aja, nang disuruh dimuliakan. Bila lebih pada 3 hari suruh bulik aja, suruh bulik aja nih tuh. Itu hukum itu. Desa aturan itu bila lebih 3 hari itu hendak begana di rumah kita nara. Kecuali kita ridha ada apa. Aman suruh bulik boleh, bulik aja ikam. Mun bebinian ambil bini aja lagi. Jadi ujar si tukang kayun itu, kadada amalan apa-apa aku nih, kadada amalan apa-apa selain di hatiku kadada keinginan jahat untuk orang, di hatiku kadada menginginkan keburukan bagi orang. Itu aja amalannya. Kadada di hati mengharapkan keburukan bagi orang, kadada di hati berniat jahat sagan orang, niat jahat kadada sagan orang, mengharapkan keburukan bagi orang kadada. Ahli surga orangnya, ahli surga. Jadi kunci surga itu. Nah, ada kita nih kan, apalagi nang persaingan bisnis, persaingan dalam politik. Nah, kadang-kadang itu sulit. Persaingan dalam bermajelis. Kadang-kadang ya juga ya. Mestinya dalam kitab Minhajul Abidin itu yang paling rentan dihinggapi hasad itu ulama. Yang paling rentan dihinggapi hasad dengki itu ulama. Kada kawakada melihat orang, wah waktu sekolah tuh mantukannya itu aja. Sekali sudah tamat pesantren, umahnya punya majelis ganal, orang banyak mengaji wadesidin, lalu sakit hati. Memburuk-burukakan lalu ka ustad nang itu, ka guru nang itu. Amun kita menganggap majelis ini adalah nih penyampai ilmu Rasulullah, penyambung lidah Rasulullah. Nang diajarkannya adalah ilmunya Rasulullah. Rasulullah itu adalah cahaya, maka majelisnya mengandung cahaya. Semakin banyak majelis, semakin banyak cahaya. Kenapa disediakan? Dibungin ini alhamdulillah, alhamdulillah. Di sini ada majelis, di hujung sana ada majelis, di hujung sana ada majelis Habib, majelis Al-Hamid, ampun Abu Ya Habib kita nenek. Amun kita misalnya bersaing, nah luputam. Karena dari persaingan itu sakit hati kenapa nih? Tapi kalau kita saling mendukung, tambah nyarak, baik lagi untuk umat Islam. Baik lagi untuk umat Rasulullah. Ulun contohakan nah. Ini lampu nah. Ini lampu cahaya. Kalau ketika di situ ada lampu pulang, apakah menambah kadapkah, menambah tarangkah? Hah? Nambah tarang kalau tambahi pulang lampu sabigi, tambah tarang pulang, lampu sabigi tambah tarang pulang, tambah tarang. Coba mati lampu di situ mati. Kadapkah betarang kah? Coba bang mati. Ini praktiknya langsung nih. Nah, ayo. Nah, kadap kada. Walaupun di sini benyala masih lampunya, tetap kadap tuh ya. Coba nyalain, tarang ada. Nah, tarang pulang. Jadi majelis kayak itu sebenarnya sifatnya. Kebaikan itu dibungin di tengah sini ada majelis, tarang. Asal padang hantu. Nah, wah ini bagus nih terbuka. Ada pulang di situ di Kalambu Kuning majelis, tarang di situ. Ada perbatasan Luba majelis Abu Ya Al-Hamid, tarang lagi kena. Umat senang, bahagia kita. Jangan ada hasad. Bila hasad itu kawannya iblis. Biar tital kiai, biar bulang ganal kayak ketaraan. Tapi hasad, dengki, hendak meruntuhkan orang. Nah, itu paling rentan karena hasad itu para ulama. Nah, nomor 2 beban politik. Tapi ulama pun dulu aja. Namun beban politik ini ya tak bawah lah sedikit.
Biasanya memang hasad itu saprovisi. Ulama sama ulama, pejabat sama pejabat, pedagang sama pedagang. Ada mau pang, nang pedagang itu hiri lawan ulama jarang. Ini seorang pedagang nih di pasar dagang, maliti guru, guru aja bemutur pulang hanyar, jarang hiri ini toh. Guru aja bebini pulang, nah jarang nih toh. Jarang ada hiri mahiri guru nih toh. Wajar aja sidin aja, wajar aja. Tapi biasanya kalau pedagang sama pedagang, payu seikong. Itu aja payu banan itu maka sama lawan daganganku banyak aku lagi barang kan payunya bahan itu besitan gundul itu aja. Kenapa macam-macam tuduhan, merasa ampun seorang ada payu, asa disirami orang lah, asa dipembenci orang lah, macam-macam tuduhan-tuduhan itu ngarannya ini nih hati ini jauh daripada nasihat, jauh daripada menghendaki kebaikan bagi orang, malahan sangka buruk ke orang, malahan berniat kada baik lawan orang. Kayak apa kita hendak dekat lawan Allah, kayak apa hendak kita parak lawan Tuhan. Kunci surga tuh kadang alih kada kunci surga. Kita biar kada pemuasa, biar kada ahli tirakat, kada panahajud, baca Quran, bejujuk ngalih juga, hanya selamber asa tapaluliir sudah. Ayo sebuting aja kuncinya ini ujar Kiai Hamid, ada kita papada Kiai Hamid Pasuruan, nang ngalih baca Quran kada usah tirakatnya ahli Quran kada bapak, nang ngalih tahajud kada usah tahajud jasidir, nang ngalih puasa kada usah pemuasa, kada usah kecuali nang wajib-wajibnya aja toh. Nang lapah sembahyang, nang wajibnya aja sembahyang itu nang 5 waktu aja. Nang tadi ada bapak. Nih tirakat nang paling sulit, tapi itulah kunci surga nang sebujurannya. Nih tirakat membagusakan hati. Membagusakan hati, saya kira di hati ini jangan ada niat kada baik lawan orang. Di hati ini jangan ada keinginan buruk menimpa orang lain. Itu aja latih hati kayak itu. Biar sembahyang nang wajibnya aja, biar puasa nang wajibnya aja. Tapi hati sebagaimana hadis Nabi tadi, cerita di hadis tadi, di hati kadada niat kada baik lawan orang, di hati kadada berkeinginan untuk keburukan menimpa orang. Sudah ahli surga itu Nabi nang menjamin. Ada ahli kada? Ada ahli kada? Al-Fatihah.